السلام عليكم. اذا ندوزو ل quelques exercices في le cours de transfert thermique et énergie thermique بالنسبه sciences maths. Alors, في l'exercice 1 غادي نشوفو comment on peut déterminer la capacité thermique d'un calorimètre. في l'exercice 2, comment on peut déterminer la capacité thermique massique d'un métal, وناخدو comme métal un morceau de plomb, يعني كيفاش غادي نقدو نحددو la capacité thermique massique d'un morceau de plomb. Pour l'exercice 1, un calorimètre adiabatique contient une quantité d'eau froide de masse 200 g à la température 21,3 degrés Celsius. On y ajoute une masse d'eau chaude de masse 20 g à la température 40 degrés Celsius. La température du mélange se stabilise à 22,8 degrés Celsius. بطبيعة الحال هنا عندي des corps اللي عندهم des températures différentes, alors غادي يوقع des transferts thermiques بيناتهم. او فوقاش غادي يحبس هاد ال transfert thermique, هاد l'échange ديال les quantités de chaleur؟ فاش غادي توصل، يعني غتولي عندهم même température, c'est la température d'équilibre هي هادي. 1. Quelle est la quantité de chaleur reçue par l'eau froide? Alors هنا قالوا لنا reçue لان l'eau froide بطبيعه الحال غادي ترتفع la température ديالو، يعني غادي يكتسب واحد la quantité de chaleur. غادي نحسبوا حنا هاد la quantité de chaleur. Alors كيفاش غنديروا نحسبوها؟ غادي نستعملوا العلاقه اللي شفنا في الدرس. Alors, la quantité de chaleur ديال هاد l'eau froide، بطبيعه الحال هاد la quantité de chaleur راه غادي تكون positive لان reçue par هاد le corps. Alors هاد la quantité de chaleur, c'est M1 fois la capacité thermique massique de l'eau fois θ final, يعني la température d'équilibre, moins θ initial ديال l'eau froide. وكنعوضو ب les valeurs. بالنسبه la masse كنستعملوها بالكيلوغرام، alors هنا عندي بالغرام، غادي نحولها لكيلوغرام، يعني غادي نضرب في 10 à la puissance moins 3. بالنسبه la capacité thermique massique ديالو، ولا كنسميوها chaleur massique ديالو، عطاوها لنا هي 4,18 kilojoules par kilogramme fois degré Celsius. Alors هنايا كيلو جول غادي نحولها للجول، يعني غادي نضرب في 1000. وبالنسبه ل thêta finale، يعني la température d'équilibre، هي 22,8 moins la température ديال l'eau froide, alors c'est 21,3. كنحسبو كنلقاو هاد la quantité de chaleur reçue par l'eau froide. Alors 2, quelle est la quantité de chaleur cédée par l'eau chaude? Alors l'eau chaude غادي يفقد واحد la quantité de chaleur وغادي تنخفض la température ديالو، alors هاد la quantité de chaleur غادي تكون négative. Alors باش نحسبوا هاد la quantité de chaleur, c'est la masse ديال l'eau chaude fois la capacité thermique massique ولا la chaleur massique ديال l'eau fois θ final, يعني هاد la température d'équilibre, moins θ initial, la température de l'eau chaude. كنعوضوا ب les valeurs وكنلقاو هاد la quantité de chaleur. 3. Quelle est la quantité de chaleur reçue par le calorimètre? Alors بطبيعة الحال ال calorimètre كانت عنده واحد حتى هو هاد la température initiale، تبدلات la température في l'état final، يعني تزادت la température، يعني هاد le calorimètre a reçu une quantité de chaleur. Alors باش نحسبوا هاد la quantité de chaleur، الا بغينا نستعملوا هاد la relation هادي، حنا ما عندناش هاد la capacité thermique ديال ال calorimètre، غير غادي نحسبوها في ال question اللي من بعد. Alors شنو كنستعملوا هنايا؟ بما ان هاد le système اللي كيتكون من le calorimètre ومن l'eau est adiabatique، يعني ما كاينش واحد l'échange ديال l'énergie thermique مع le milieu extérieur, alors نقدروا نعبروا على l'équilibre thermique بهاد la relation هادي، يعني la somme des énergies thermiques est égale zéro، يعني la quantité de chaleur reçue par l'eau froide plus la quantité de chaleur cédée par l'eau chaude plus la quantité de chaleur reçue par le calorimètre est égale zéro. Alors من هنا حنا كنقلبوا على هاد la quantité de chaleur ديال ال calorimètre, alors c'est moins la quantité de chaleur يعني ديال l'eau froide plus la quantité de chaleur ديال l'eau يعني cédée par l'eau chaude. كنعوضوا ب les valeurs اللي لقينا قبل، كنلقاو شحال la quantité. هنا راه خصها تكون positive لان راه هاد le calorimètre a reçu une quantité de chaleur، يعني خصها تكون positive. Alors كنلقاو شحال هاد la quantité de chaleur. 4. Déduire la capacité thermique du calorimètre. Alors دابا عاد نرجعوا لهاد la relation هادي، عندي les températures، عندي la quantité de chaleur reçue par le calorimètre, alors نقد نحسب هاد la capacité thermique ديال le calorimètre. Alors كتعطيني la capacité thermique du calorimètre هي la chaleur reçue par le calorimètre divisé par. La température d'équilibre moins la température initiale du calorimètre. Alors كنعوضو ب les valeurs وكنلقاو شحال la capacité thermique du calorimètre. يعني احنا قدينا نحددو la capacité thermique du calorimètre. Alors دابا في هذا التمرين كون عطاونا question وحده اننا نحددو هاد la capacité thermique du calorimètre، نعطيو l'expression ديالها en fonction ديال M1 thêta 1، يعني ديال هاد les grandeurs هادو. Alors في هاد الحاله ما غاديش نبقى نعوضو ب les valeurs لان بغاو هما l'expression en fonction ديال هاد les grandeurs. Alors غادي نمشيو لهاد l'équation هادي وغادي نعوضو كل حاجه ب l'expression ديالها. يعني Q1 غادي نعوضوها بهاد l'expression، Q2 غادي نعوضوها بهاد l'expression، و QC غادي نعوضوها بهاد l'expression. Alors حنا على من كنقلبوا؟ على هاد la capacité thermique، يعني mu C، غادي نحاولوا نجبدوها من هاد l'équation. اذا هنا عوضت les quantités de chaleur ب les expressions ديالهم، كنقلبوا على mu C. Alors غنردو هاد les quantités de chaleur لهاد le côté بال moins. Alors mu C غادي نقسمو على هاد thêta finale moins thêta 1. Alors فاش كنقسمو على thêta finale moins thêta 1، كنلاحظوا هنايا راه كاينه thêta finale moins thêta 1. Alors غادي نختزلو بها. شنو غادي يبقى لنا؟ غادي يبقى لنا moins M1 CE. Alors هي هادي. بالنسبه لهاد الطرف هذا، M2 fois CE thêta finale moins thêta 2، غنقسموها على thêta finale moins thêta 1. Mais راه عندي هنايا ال moins. Alors باش نحيدو هاد ال moins، اما كنقلبو هادي، يعني كنردو thêta 2 moins thêta finale، ولا كنقلبو هادي، بحال بحال. Alors هنايا راه رديت thêta 1 moins thêta finale. Alors باش حيدنا هاد ال moins، كيما تقدروا تردو، يعني تكتبوا thêta 2 moins thêta finale، وهذه تخليوها يعني ما تقلبوهاش. وبالتالي كتلقاو l'expression ديال mu C، ديال la capacité thermique du calorimètre، en fonction ديال les grandeurs اللي عطاوكم في التمرين. Alors بنفس الطريقه غادي تحاولوا تخدموا l'exercice 2. Alors هنا عطاونا la capacité thermique ديال le calorimètre. شنو مطلوب منا؟ نحسبوا la capacité ولا thermique massique، ولا كنقولوا la chaleur massique ديال هاد le morceau de plomb. يعني غادي تحاولوا تحسبوها وتحددوا حتى l'expression ديالها en fonction ديال هاد les grandeurs، كما درنا في l'exercice 1.